twijlang yaksi bai chini ha, bwswk naithok o twi chini ha. Kusung kusung o Tripura rwchapnai bebakno, chwng kusung khlainai boni mungno, khlainai boni mungno. Tripura, Ahom, Boro, Mizoram, Manipur, Naga, Nepal, Sikkim, Bhutan, chwngno wngphaikha hani bokhorok, chwngno twidulwi chapnai bebakno, chwng kusung khlainai boni mungno, khlainai boni mungno. Tripura hatorno twidulnai chwngle, salka baini simi salthang. Nakar laidi, hamjak laidi, tei kwtha laidi. Haino hai jotono pal khe hwnlaini tabuk. One, two, three. Nakar laidi, hamjak laidi, tei kwtha laidi. Oh, belai no. Bagwi kuthum laikha. Motha National Liberation Front of Tripura tei Royal Borok Army rokni kiphilwi phaijak adongrokni puila malaimani panda tini. Okay? Chwng tini o registration bo khlai lainai bebak no. Because chwng chini pal rokno 1989 ni simi tini swk jora je kiphil phainai sak saichung wngthung pal wngthung borokno chwng spot khainai nangnai do, chwng register khainai nangnai borokno. So that chwng borokno siniwi bahai khe tonglai, bahai khe chalai abo siniwi chwng district level, subdivision level, block level, village level chwng committee khanani chenglai. Tini bwswk rok borok rok oro chwng expect khlaio 4,000 ni saka, 4000 plus. Aswk saka phainai. Phainai. Oro joto sak yangnai chwng aingo khlaijak kainwi LED bai. Abono karibo lama rok bo tongnai hinwi chwng kha khlaio. Because tini ajat je registration wngmani hinkhe 4000 plus. Tini da puila obo hai khe mo no puila. Chwng kha khlaimani hinkhe mo puila swkang chwng chini mothani borokno chwng chopsa khai paigrana, thansa khai paigrana. Aboni no chwng mwsarok bai khlainai, ADTF rok bai ta. Okay? ADTF rok bai. Tini khe sudu NLFT simi da khaijak. NLFT simi no, je main NLFT. Main NLFT. Buji khna ble, karon o jaga Biswamohan group phone, SD group phone, sei group phone chwng abono maniya, chwng abono gosiya. NLFT kaisa no. SD ni wngthung, jesa group phone wngthung, what do you call, Nokbani group phone wngthung, abo jotono NLFT hini chwng kha khlaio, ate hai tei kudo. And baksa borok phaiya, phaimaya bo tongo, borok chwngno sahorjak. Jokhon chwng district level khlaio, a jorao borok attend khlainai, a kok bo borok chwngno sahorjak. Sir, nini sinimung khe tini? Ang D Omthai, Secretary General, National Liberation Front of Tripura. Tini abo bo former, former. Tini abo bo thaio kuthum lai, kuthum. Tamika? Tini bo thaio abo kuthumjak tongkha tini. Iko Nowai holo o jaga o ta? Khumulwng amchai. Khumulwngni Nowai holo.